holong siki koila tineno ani ang sokpero waisang lu kaje ko te lamaran magi belaina ya tawog se jotono khaklai phali bek noro janjar wan chuksak lajak phali jotono mutayo phailayo jeni wan chukmani rokno phanamani hune buni khuk khnawo oro je sanmani rok ni ta sumtai khna tongo belaina borok bang get ta sujak yang tigra borok kam di mana phaitung te bus dol phaitung ko baksa thanai thang mekha oro jodan janja khaklai baksa bani jeni hamtani magi phayo baksa ba takho baksa ba ni jeni success ni wan chumung phailayo baksa bisa hamthang abai hamthang phailayo phai jotono phailajak baksa pun tanai tan tongo baksa ke tau ganai rai tongo abai no kabangma teibo tongtongo phali sinailana video teibo sinaro matai kai mama ke abo matai ko mahai kolong siki matai ang sang pula wan pro kolong siki matai ke kolong ni se pura maharap korong khaya tong habana atu ya ang monok ya kota bus sang is tok nai buskan borok bang mana hari ini video jotono borok bang mani dhalai tung khala laika je goria matai nung mahai ni horong tongo je makeup dai phaini rok borok phaini inge pura makeup se asmani tungklog rogote borok tong kana hate jotono jogalaiya tungko posoti deja ani bai jogalai na baksa manai tong baksa yong layo hari ini na ko iko ini ka posat borok nai borok pugari rok tok buthui jotono sak tonglayo iko arni buthui rok iko boli mani boli ma ke sinse khawan chu saya borok sabo basa hamthung basa mai hamthung basa khol hamthung ne na phale jabayo aro tene ko basa kaijak ma katalo phale pani basa ka hamthung rakne aro wan chu phale khne na angkhak layo angke aro sikin boli khale ke lumbai kan ke laisa iko omong ke kolong siki motai amna chung Dhaneshwari mondir ni sinijago abani sing amna kolong siki ni bang sini tani borok khulum majak ti ejani jar khani musumani rok san majak aro baksa puja sarnai ti aro sine chobana horpung sabai ti tonai ro botong bayo borok ni aro ni komiti ti harusnya borok iko sini yong lok lai lekna khaklaya sini jaga baksa malai kha iko kolong siki matai iko mono baksa noya koro tongna zenuk yaro pin kan aro khai nei kale mo duski kana wo ke mala ke amno maro bari nei sujak no go ang mane wachak no ko ham kena ni korma kono khan rama matai mono kolong siki matai kan ke tak jingki filai sinai nogo phale ma sawa apana matai bisa lai khane kisne eka mo kesin kilan lama kha ini baksa tola thang senjang tola tin na gesne je porok jotono phari bai kha ngite tung phaka galai agon masing pai ma jora ba satung tuman jora ke ko baksa janjar dukanor phale je tongo mela solai tongo nyafron si mela solai mani jangke tabuk jora khnap tu jora tonai baksa ko sini borok no ko bang borok dukan nai jangka ko borok tongo ke ro jotono kol pokalo pai ni man pokok baksa pai tu zer ne khapi na gire aro pai ni mano jangke hari ni kana asa sikiki laisnai sing khmas nai lekya borok bango tanggo phayo pas ban lagi getini video asun snai nar lekha